Wel, bore da i chi gyd, a chroeso cynnes i wasanaeth y Tabernacl efo Lisa. Mae'n ddydd gwyl yr holl saint, a heddiw ledled y byd, mae'n eglwysu ni yn troi at darlleniad y gwynfydau yn Efengyl Luc. Yna, cododd ef ei lygaid ar ei ddisgyblion a dweud, Gwynech byd chwi'r tlodion, oherwydd eiddoch chwi yw teyrnas Dduw. Gwynech byd chwi sydd yn nawr yn newynog, oherwydd cewch eich digon. Gwynech byd chwi sydd nawr yn wylo, oherwydd cewch chwerthin. Gwynech byd pan fydd dynion yn eich cysau a'ch ysgymuno, a'ch gwaredwyddo, a dirmygu eich enw fel peth drwg o achos mab y dyn. Byddwch lawen y dydd hwnnw a llamwch o orfoledd, oherwydd ystyriwch, y mae eich gwobr yn fawr yn y nef, oherwydd felly'n union y gwnaeth eu tadau i'r proffwydi. Ond gwae chwi'r cyfoethogion, oherwydd yr ydych wedi cael eich diddanwch. Gwae chwi sydd yn nawr wedi eich llenwi, oherwydd daw arnoch newyn. Gwae chwi sydd yn nawr yn chwerthin, oherwydd cewch ofid a dagrau. Gwae chwi pan fydd pob dyn yn eich canmol, oherwydd felly'n union y gwnaeth eu tadau i'r gau proffwydi. Ond wrth i chwi sy'n gwrando, rwy'n dweud, carwch eich gelynion, gwnewch ddaioni y rhai sy'n eich cysau, bendithiwch y rhai sy'n eich melltithio, gweddiwch dros y rhai sy'n eich camdrin. Pan fydd dyn y dydaro a dyfwch, cynnigu ar llall iddo hefyd. Pan fydd dyn yn cymryd dyfantell, paid â'i rwystro rhag cymryd dy gris hefyd. Rhoi bawb sy'n gofyn genet, ac os bydd rhywun yn cymryd â iddo, paid â gofyn amdano nôl. Fel y dymunwch i ddynion gwneud i chwi, gwnewch chwythau yr un fath iddynt hwy. Bore da. Fyddai ddim yn crio'n aml, yn wir. Does gen i ddim co pryd y gwnes i grio dwytha oherwydd tristwch. Mae rhai yn dweud fy mod i yn ymesynol galed, ond y gwir yw fy mod yn anghyfforddus o fod yn teimlo'n drist ac mae'n well gen i fod yn hapus. Dyw hyn ddim yn dweud nad oes dagrau yn medru crynhoi yn fy llygaid ar rai achlysur, ac mae yna dair cyfres o'r aglini ar y tyledu sydd yn siŵr o wneud hynny. Tydyn nhw ddim yn rhaglenni trist o Bellfordd. I'r gwrthwyneb, mae'n dan rhaglenni hapus yn dod â llawenydd mawr i nifer o bobl. Gweld llawenydd bobl eraill sydd yn dod â dagrau ym llygaid i, ac mae'r tair cyfres o rhaglenni yn sicr o wneud hynny. Y tair rhaglen yw DIY-SOS, Car-SOS a The Repair Shop. Mae'r gyntaf, DIY-SOS, yn canolbwyntio ar nerth a chyd ymroi cymdeithas o wirfoddolwyr i adnewyddu cartref neu adeilad mewn cymdeithas sydd am ryw reswm neu gilydd ddim yn gallu cael ei wneud gan yr unigolyn. Fel rheol, mae teulu yn byw dan amgylchiadau trist ac af iechyd yn ei llethu. Dwi'n i'n beth yw'r gwirionedd, ond mae'r rhaglen yn creu'r argraff fod y deunydd a'r llafur sydd ei angen i gyflawni y gwaith yn cael ei roi yn rhad ac am ddim. Ta waith, beth yw y gwirionedd? Mae gweld wynebau yr rhai sydd wedi derbyn y gwaith wedi'i wneud yn goleuo i fyny, a'r dagrau o ddiolchgarwch a llawenydd yn ddigon i'n llygaid unau lenwi. Mae'r ail rhaglen, car SOS, yn rhedeg ar yr un llinellau, sef bod arbenigwyr yn adnewyddu car sydd wedi bod yn sefyll yn sicr am flynyddoedd am fod y perchennog yn methu trwsio yr hyn sydd angen ei wneud arno oherwydd gweiledd. Teulu'r perchennog sydd fel arfer yn cysylltu â'r rhaglen ac yn trefnu fod y car yn mynd i'r gweithdy heb yn wybod i'r perchennog. Pleser o'r mwyaf felly gweld ei wyneb pan mae y car yn cael ei drosglwyddo'n ôl iddo ac yn edrych fel newydd.
Mae dacrau o ddiolchgarwch a llawenydd yn siŵr o lifo, ac yn yr un modd yn gwneud i'n llygaid unel unwi. Yn y drydedd raglen, mae unigolyn sydd ar rhyw grau, boed yn hen gloc, tegan, dodrefnin, neu unrhyw beth o wneithuriad dynol, a'r crau hwnnw wedi gweld dyddiau gwell. Mynafo at arbenigwyr i'w adnewyddu. Mae'r crefftwyr yma'n anhygoel, yn medru creu rhyfeddodau drwy drwsio glanhau a dod â darnau toredig at ei gilydd i wneud i'r peth edrych fel newydd. Fi hoffwn i gael dim ond canran fechan o sgiliau yr unigolion yma. Eto, pan mae perchnogion y teclynnau yn cael eu gwahodd yn ôl i'r gweithdi i gasglu eu hiddo, mae'r gorfoledd a'r llawenydd ar ei wynebau yn amhrisiadwy, ac mae dagrau yn llifo o'r herwydd. Mae'r tair rhaglen yn debyg, yn chwarae ar emosiwn i golion, ac mae dagrau o lawenydd yn llifo ar bob achlysur ac yn gwneud i'n llygaid unau lenwi wrth weld ei hapusrwydd hwy. Byddwch lawen medd yr adnodau a llawenydd sydd yn cael ei greu gan y rhaglenni yma. Er cystal y rhaglenni, rhyw damaid i aros pryd i'w sôn amdanynt. Oherwydd am raglen arall yr oedd am galol bwyntio arno y bore yma. Ymddangosodd y raglen yma rai misoedd yn ôl ac ail ddarllediad oedd o raglen gafodd ei dangos gyntaf rai blynyddoedd yn ôl. Biasai modd dangos y raglen tu awr a hanner o hyd mewn gwasanaeth, cymaint i wynegau sydd ynddi a llawynydd y mae'n ei roi i'r gwyliwr. Roedd yn rhaglen ddaru ddwy'n dacrau i'n llygaid fwy nag unwaith. Ddim am ei bod yn drist, ond am fod yn ei gyfoeth o lawynydd a boddhad, a dangos grym unigolyn i orchfygu anawsterau lu yn ei fywyd. Drama wedi ei seilio ar hynt a helynt bywyd Neil Baldwin i'w rhaglen Marvelous. Gobryn eich bod wedi clywed amdano, ond i bai eich bod wedi gwylio rhaglen neu yn gefnogwr brwd o dîm pêl droed Stoke City. Mwy am hynny eto. Roedd rhaglen yn cychwyn ar safle syrcas ym mhellafoedd yr Alban, ble oedd Neil yn cymryd rhan ynddi fel clown. Roedd wedi bod yn clown ers iddo adael ysgol yn 15 oed heb ennill unrhyw gymhwyster addysgiadol. Roedd wedi cael ei asesu fel un ag anabledd dysgu, ac fe gymerau perchennog y syrcas fantais ohono drwy beidio talu cyflog yn llawn iddo. Yn waith fyth, fe ddeffrodd Neil un bore yn ei garafan, a phawb wedi ei adael yno ar ben ei hun yn y cae. Nid oedd ganddo gar, ac felly aeth at y ficer, a gofyn iddo'n garedig am lifft yn ôl i Stoke-on-Trent. Roedd un amod iddo gael lifft, sef bod gan gar y ficer Tobar i ddod ar garafan adre hefyd. Roedd gan Neil y ddawn i wneud cysylltiadau â phobl ac ennill eu parch. Trwy ddirgel ffyrdd, daeth Neil a'i garafan yn ôl i Stoke-on-Trent. Roedd yn gristion i'r carn gyda ysfa gref i helpu eraill ac wneud ei bywyd yn well. Cyfrannodd hyn ato benderfynu mynd i brifysgol Cil, gwisgo coler gron a chroesawu y myfyrwyr i'r coleg. Gwnaeth ffrindiau agos a daeth yn rhan o sefydliad yn hollol wirfoddol. Mater arall yw os oedd ganddo'r hawl i wisgo coler gron. Ei ddiddordeb mwyaf oedd pêl droed, a phan ddaeth Lou Macari yn reolwr ar Stoke City, penderfynodd Neil y byddai'n cael gwaith yn y clwb. Cymerodd Lou Macari ato gan gynnig swydd iddo ofalu am cit y chwaraewyr. Roedd Neil wrth ei fodd, a taflodd ei hun i mewn i'r swydd er ei fod yn cael ei watwar yn ddidrigaredd ar adegau. Yn raddol, dechreuodd ennill parch y chwaraewyr a'r cefnogwyr ac fe ddaeth yn fasgot y tîm
ac yn gyfrifol weithiau i roed y tîm toc i godi safon ymroddiad y chwaraewyr. Daeth yn gymaint o ffefryn gan y dorf fel iddo gael gêm destimonial gan y clwb a cyntaf hefyd yn chwarae ei ran yn y tîm. Yn anffodus, ni fyddai Neil a'r Bêl byth yn yr un lle a threulio ei amser ar y cae yn rhedeg o gwmpas i fawr iawn o bwrpas. Ceisiodd y tîm sicrhau y byddai yn sgorio gol, ond pan ddaeth y cyfle, dim ond yn ei ddychymyg ei hun y sgorio Neil. Mewn reality, yr oedd wedi baglu dros y Bêl. Ond er hyn, yr oedd gwên ar ei wyneb a llawenydd a balchder yn tynnu dagrau i'm llygaid innau hefyd. Uchelgais Neil oedd bod yn reolwr ei dîm pêl-droed ei hun. A chyd ei gysylltiadau yn y coleg, fe sefydlodd y Neil Baldwin Football Club. Araf oedd datblygiad y clwb, gyda llawer yn ei wfftio a bychanu ei ymdrechion. Gofynnodd Neil i'w ffrind fod yn islywydd y clwb, a gofynnodd yntau pam na chai fod yn llywydd. Am fod Gary Lineker efo swydd honno, meddai Neil, yn tan seilio i allu i gyfarthrebu ac unrhyw un o fewn cymdeithas. Roedd yn gyfaill i archesgob Caergaint ac wedi sgwrsio â Tony Benn yn ei dro. Cymeriad anhygoel yw Neil, gyda rhyw anwyldeb syml a naifrwydd plentynnaidd yn rhan anatod o'i gymeriad. Ond roedd ganddo weledigaeth ar gallu i wireddu breuddwydion, ar gallu i greu perthynas glos gyda unrhyw un a ddoi i'w gwmni ac ennill ei parch a'i cyfeillgarwch. Fel y dywedais eisoes, unigolyn ac anfanteision addysgol i'w Neil, ac fe gae ei watwar a'i goes wedi ei dynnu ar fwyn ac un achlysur. Ond wedi'r holl anfanteision roi ganddo rinweddau rhagorol, a'r hyn achosodd i'm llygaid linwi a dagrau o edmygedd a llawenydd, oedd ei weld yn derbyn gradd meistr er anrhydedd gan Brifysgol Cil, am ei wasanaeth diflino i fyfyrwyr y coleg dros flynyddoedd o amser. Y sail i fywyd Neil oedd ei gryfydd crisnogol, a'r dymuniad i wneud bywyd eraill yn well ac yn hapusach. Ni ofynnau ddim iddo ei hun, ond i bai y byddai hynny yn ei alluogi i wireddu ei amcanion. Mae sôn yn y darlleniad y bore yma am fod yn llawen yng ngwyneb gwatwar a bod yr addfwyn yn etifeddu y ddeiar. Efallai nad ar un i'l etifeddu y ddeiar i gyd, ond mi etifeddodd parch ac edmygedd miloedd o fyfyrwyr Prifysgol Cil a chefnogwyr Stoke City. Ar ôl darllediad y rhaglen, mae hefyd wedi ennill edmygedd miloedd ar filoedd o wylwyr a'r rheini i gyd yn gofaethocach o fod wedi gweld gorchestio Neil yng ngwyneb problemau lu. Diolch i chi am wrando, ac os am fwy o hanes Neil, mae tudalennau o wybodaeth amdano ar y we. Gweddion. Gweddion heddiw dros bawb sy'n aros gartre i arbed eraill. Gweddion dros weithwyr ein gwasanaeth iechyd, gan ddiolch am ei gofal cyswm drosom. Gweddion dros ein hathrawon a'n darlithwyr, ein disgyblion a'n myfyrwyr, sy'n wynebu heriau dysgu'n ddyddiol. A gweddion dros arweinwyr ein gwlad ac arweinwyr ein byd am deheuad iddi'n ddangos doethineb a thostyru. Gweddion dros bawb sy'n wynebu clodi neu salwch, ofn neu galar. Rho nerth i ni gynnal ein gilydd yn ein cymunedau a chyflwynwn ein hunan heddiw i weithredu y lles eraill yn enw Iesu Grist. Amen.
Gyda'r gair